Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Абон у нӕ республикӕйы Конституцийы бон. Уый ист ӕрцыд ӕстӕсазы размӕ. Централон ӕвзарӕн къамис документтӕ исы политикон партитӕ ӕмӕ иугай мандатон депутаттӕм кандидаттӕй. Масштабон арӕзтад азы кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн уазӕгдон Ирыстон. Стӕсазы размӕ ист ӕрцыд нӕ паддзахады Конституци. Уый бындур ӕрӕвӕрдта нӕ республикӕйы барадон системӕйӕн. Конституци ист куыд цыд, уый фӕдыл у Плиты Георгийы репортаж. Республикӕйы сӕйраг закъон ӕппӕтадӕмон референдумы фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыд ӕстӕсазы размӕ. Конституци куыд сабырдзинады ӕмӕ паддзахады стабилондзинады гарант, афтӕ ссис Хуссар Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджыты барадон системӕйы сӕйраг бындур, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ сарӕзта паддзахады размӕцыды сӕйраг барадон принциптӕ бахъахъхъӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны политикон системӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн республикӕйы сӕйраг закъонмӕ хаст цӕуы ивындзинӕдтӕ, фӕлӕ уыимӕ иумӕ хъахъхъӕд цӕуынц Конституцийы сӕйраг принциптӕ. Ныне действующая Конституция Южной Осетии была принята в 2001 году путем всенародного референдума. И этому шагу, этому решению, значит, предшествовало длительное обсуждение, дискуссии в обществе. Было, конечно же, много критиков, выдвигались различные вариации некоторых статей Конституции. Но, тем не менее, Конституция была принята, и с тех пор наша республика живет по этому основному закону. Хуссар Ирыстоны Конституци райсыны истори уыд цымыдисон, уымӕн ӕмӕ абон нӕ республикӕйы законадон базӕ арӕзт у ӕртыккаг Конституцийы бындурыл, кӕцы ист ӕрцыд 2005 азы ӕстӕм апрелы. Ныр ӕстӕс азы нӕ республикӕ архайы ӕртыккаг Конституцийӕ. Фыццаг Конституцийыл республикӕйы Уӕлдӕр Совет бакуыста ӕмӕ райста 1993 азы дыккӕгӕм ноябры. Фыццаг Конституци райсыны фӕстӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг ӕрдомдта Конституцийы сӕйрагдӕр статьятӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Уымӕн фӕахъаз парламентон республикӕйӕ президентон республикӕ саразыны хъуыддаг. В нашей Конституции достаточно четко обозначены приоритетные направления, которые касаются основных ветвей власти. Акцент сделан и на особые отношения с Северной Осетией. В целом это достаточно сбалансированный документ, который как бы позволяет нам развиваться. Зын рӕстӕджы ист Конституци хъуыд серьезон ӕгъдауӕй фӕивын. Ацы фарстмӕ сӕрмагондӕй арӕзт къамис ӕрӕвнӕлдта парламенты дыккаг ӕрсидты сконды. Дыккаг Конституци ивындзинӕдтимӕ ист ӕрцыд 1996 азы. Ацы Конституцимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдысты фыццаг президентон ӕвзӕрстытӕ дӕр. Конституци фӕивыны хъуыддаг адарддӕр кодта парламенты ӕртыккаг ӕрсидт. Ног Конституци саразыны тыххӕй къамисы скондмӕ бацыдысты ахуыргӕндтӕ, политиктӕ, юристтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ног Конституци саразыны тыххӕй къамисы скондмӕ бацыдысты ахуыргӕндтӕ, политиктӕ, юристтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Конституцийы проектыл куыст цыд афӕдзы бӕрц. Ацы фарсты фӕдыл ӕстӕм апрелы уагъд ӕрцыд референдум. Конституци райстӕй ӕстӕс азы фӕстӕ нӕ цард бирӕ фӕивта. Ныр рӕстӕг йӕхӕдӕг домы ног Конституци райсын, ног редакцигондӕй, политикон ӕмӕ социалон ивындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. За последние годы нередко можно было услышать предложение, что Южной Осетии необходимо принять новую конституцию, поскольку в ныне действующей есть все-таки какие-то моменты, которые, в принципе, можно поменять в соответствии с современными вызовами сегодняшнего дня. Но в любом случае, значит, все вопросы необходимо решать путем тщательного обсуждения, всестороннего обсуждения. И кроме того, мы не должны забывать, что любая конституция и любой основной закон, главный принцип именно заключается в его соблюдении. Плиты Георгий Тедеты Роза Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Конституцийы боны цытӕн республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕ дзырдӕуы, зӕгъгӕ, нӕ республикӕ цы сӕйраг закъонмӕ гӕсгӕ цӕры, уый ист ӕрцыд ӕстӕсазы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ фидардӕр кодта йӕ паддзахиуӕгад, хъахъхъӕдта йӕ хӕдбардзинад, размӕ кодта йӕ экономикон ӕмӕ социалон уавӕр, куыста алы ӕмбӕстаджы царды уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр кӕныныл, уымӕн ӕмӕ Конституцийы ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад нымад цӕуынц иууыл стырдӕр хъӕзныгадыл. Хуссар Ирыстоны Конституцийы боны цытӕн ма республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Нӕ республикӕйы Конституцийы боны цытӕн Бибылты Анатолийы номыл арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский ӕмӕ ӕндӕртӕ. Централон ӕвзарӕн къамис документтӕ исы политикон партитӕ ӕмӕ иугай мандатон депутаттӕм кандидаттӕй. Фидаргонд ӕрцыд ӕвзарӕн фадгуыты схемӕ дӕр. Ныридӕгӕн цал парти ӕмӕ кандидаты балӕвӕрдтой сӕ документтӕ, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр дӕр исы документтӕ политикон партитӕй ӕмӕ иумандатон зылдтӕй йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдонӕй. Централон ӕвзарӕн къамисы нын куыд загътой, афтӕмӕй документтӕ активонӕй нырма лӕвӕрд нӕ цӕуынц. Ныридӕгӕн ӕрмӕстдӕр иу политикон парти бадӕтта документтӕ ӕмӕ аст адӕймаджы, кӕцытӕ сфӕнд кодтой парламентон ӕвзӕрстыты хайад райсын иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамис хӕсджын у, цӕмӕй авд боны ӕмгъуыдмӕ ӕркӕса документтӕм. Идет проверка, мы обращаемся во все ведомства, которые нам помогают в нашей работе, то есть и по цензу, и в налоговую, то есть полный пакет тех документов, которые нам представлены, уже сейчас проверяется, и мы обращаемся во все ведомства, которые нам нужны в этой проверке. То же самое касается одномандатников, мы их тоже проверяем, мы им выдаем разрешение на открытие спецсчета и потом уже на сбор подписей. А здесь в течение 7 дней мы проверяем политическую партию и регистрируем тот список, который они нам представили. И уже выдаем им зарегистрированный нами вот этот список, подтвержденный нашей печатью, выдаем на седьмой день политической партии. Парламентмӕ депутаттӕ равзарыны фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕм ӕрсидты парламенты цы политикон партитӕ уыдысты, уыдон къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнын нал хъӕудзӕн. Парламенты сконды чи нӕ ис, уыцы политикон партиты та документты ӕмрӕнхъ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы 1500 къухфысты. Ӕмӕ ӕппӕт документтӕм ӕркӕсыны фӕстӕ парти ӕрцӕудзӕн регистрацигонд. Ацы хъуыддаг ын бар ратдзӕн агитацион куыстмӕ ӕрӕвналынӕн. Иумандатон зылдӕй йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кӕна, уыдонӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын. В отношении одномандатных они будут собирать в каждом округе, куда они их выдвинули, они указывают каждого, куда выдвинули, там они будут собирать также 10% от числа избирателей, которые зарегистрированы в том или ином округе. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта ӕвзарӕн фадгуыты схемӕ дӕр. Сфидар кӕнын ма хъӕуы ӕвддӕс зылды ӕвзарӕн къамисы. Политикон партитӕ ӕмӕ депутаттӕм кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къордтӕ хӕсджын сты дыууадӕсӕм апрелмӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ кандидатурӕтӕ бавдисын, цӕмӕй сӕ минӕвӕрттӕ хаст ӕрцӕуой зылдон ӕвзарӕн къамисты скондмӕ. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар ма йӕ хъусдард аздӕхта, йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдон цы документтӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕной, уымӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ дзы зынӕй ницы ис. Ӕмбӕлон документтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы парламентмӕ депутаттӕ ӕвзарыны фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ. Уыцы закъон та мыхуыр ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты. И все формы, какие он должен заполнить, они идут по его доходам, по его имуществу. Это все напечатано в газете. Я думаю, что у желающего, действительно, по-настоящему желающего пройти в парламент и участвовать в выборах, абсолютно нет никаких сложностей. Документтӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы зынӕй кӕй ницы ис, уый банысан кодта, йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдонӕй сӕ иу, кӕцыйы мах баййӕфтам Централон ӕвзарӕн къамисы. Ӕмбӕлон документтӕ куы бахаста, уӕд. Зымӕджы низ уыдис, алчидӕр закъоны хастис, закъонмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр уыдис, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ базар кодтон, вроде бы проблема никӕй нӕ уыдис. Буквально сӕ куы тымбыл кӕнай, дӕ документтӕ сӕ можно иу къӕримӕ 10 бонмӕ иууылдӕр спокойно ӕртымбыл кӕнын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ райсынӕй уӕлдай ма Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ хӕсджын сты кандидатӕй куырдиат райсын дӕр. Мы сейчас принимаем документы с его полной информацией о себе. Это так. И плюс еще к первому пакету документов относятся еще его сведения об имуществе и декларации о доходах. Этот пакет документов, для этого мы их просматриваем и потом даем ему свое согласие об открытии специального счета в Национальном банке уже для последующего процедуры, то есть для сбора подписей. Это 10% от количества избирателей. В среднем это получается максимум до 250. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ документтӕ бадӕттӕн уыдзӕн дыууын цыппӕрӕм апрелы суанг изӕрмӕ онг. Парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты хайад цы парти нӕ иста ӕмӕ ма иугай мандатон зылдтӕй йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдонӕн цыппӕрӕм маймӕ рӕстӕг ис къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бадӕттынӕн. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Абон уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Дзырд цыд паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон персоналы куыстмызд ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Ӕмбырды тыххӕй у Гӕззаты Элинӕйы репортаж. Хицауады ӕмбырдӕн сӕрдариуӕг кодта Пухаты Эрик. Боны фӕткы уыд фондз сӕйраг ӕмӕ дыууӕ та уӕлӕмхас фарсты. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза доклад бафарста Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл законмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проекты тыххӕй. Отдельным соглашением, заключенным с МВД и, кроме того, на организацию и функционирование КЦ, они предполагались, определялись суммы, по которым должны быть осуществляться расходы. И в решении от 20 марта речь идет о том, что мы увеличиваем резервный фонд президента и, соответственно, увеличиваем расходы на проведение выборной кампании в этом году, выборов в парламент. И то, что касается 29 марта 2019 года, речь шла о соответствующих корректировках, которые были внесены в инвестпрограмму в рамках пока действующих лимитов на эти цели. Кроме того, увеличены расходы бюджета по отдельным направлениям и перераспределены в рамках утвержденных бюджетных ассигнований по предложениям главных распорядителей бюджетных средств. Хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Олег раразмӕ кодта республикӕйы кадртӕ фӕсауӕрц бацӕттӕ кӕныны фӕдыл паддзахадон комплексон нысанмӕздӕхт программӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл доклад. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги ӕрдзырдта паддзахадон бюджетон куыстуат медицинон-социалон центры фӕдыл. Ацӕргӕ адӕм ӕмӕ сахъатджынты пансионат Забота ныривд ӕрцыд паддзахадон бюджетон уагдон медицинон-социалон центрмӕ, цӕмӕй законмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕуой документтӕ. Уагдоны ном фӕивыны фӕстиуӕгӕн фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн социалон лӕггӕдты гуырахст. Стӕсазӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы сахъатджынтӕн стационары хуызы социалон лӕггӕдтӕ кӕнынӕн ӕмӕ цӕрынӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕрзвадӕттӕ. Учитывая сложности, которые у нас возникли с учетом реорганизации всей системы, мы в два этапа запланировали доведение штатной. На первом этапе пансионат «Забота» полностью с сохранением штатной структуры существующей переходит в медико-социальный центр и продолжает работать. Дополнительного финансирования это не потребует. Единственный резерв, за счет которого мы можем насытить медико-социальный центр, штатную структуру медико-социального центра, это резерв, не функционирующий на сегодняшний день психиатрической больницы. Хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагим фехъусын кодта, Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон персоналы куыстмызды фӕдыл, афтӕ ма Хъахъхъӕнынады ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадты ӕфсӕддонтӕн уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ бафидыны фӕдыл Хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Уважаемые коллеги, представляю вашему вниманию проект постановления о внесении изменений в постановление правительства Республики Южная Осетия от 30 апреля 2014 года об установлении должностных окладов военнослужащих и гражданского персонала Министерства обороны Республики Южная Осетия. Внесение изменений в постановление правительства обусловлено переходом с 1 марта 2019 года Вооруженных сил Республики Южная Осетия в новые организационно-штатные структуры. Целью предлагаемых изменений является установление должностных окладов для вновь введенных должностей гражданского персонала Министерства обороны Республики Южная Осетия, которые в старой редакции постановления правительства не обозначены. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцӕуа горӕты уынгты арӕзтадон бырон аласыны, афтӕ ма уӕзласӕн машинӕтӕ кӕуылты цӕуой, ахӕм уынгтӕ рахицӕн кӕныны фарст, цӕмӕй горӕты сӕйраг уынгтӕ ма халой. Хицауады ӕмбырды ма дзырд цыд ӕндӕр фарстытыл дӕр. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ та ӕфснайынц Згъудеры уӕлмӕрд. Йӕ фылдӕр хай уал ын ӕмбӕлы уагмӕ ӕркӕндзысты Куадзӕнмӕ. Уый фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ныр ӕртыккагмӕ ӕфснайынц Згъудеры уӕлмӕрд, калынц бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ. Куыстыты райдианӕй абоны онг уӕлмӕрдӕй ласт ӕрцыд 150 машинӕйӕ фылдӕр брон. Уӕлмӕрды зӕронд хай ӕфснайд никуы цыд бынтондӕр. Балцӕн фӕндӕгтӕ фесты бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕрты бын. Фарон горӕты администрацийы тыхтӕй уӕлмӕрд иу хай ӕфснайд ӕрцыд. Ӕфснайдтой йӕ ӕрдӕг азӕй фылдӕр рӕстӕг. Уӕлмӕрд ӕмбӕлон марг кӕнынӕн сын ӕххуыс кодтой хъахъхъӕнынад ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты кусджытӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ фӕсивӕдон организациты минӕвӕрттӕ. Ацы аз та ногӕй ӕрӕвнӕлдтой ӕфснайӕн куыстытӕм. Долгие годы территория кладбища, старая часть территории кладбища не очищалась от мусора. С течением времени все это пришло в захлебное состояние. Здесь очень много мусора, очень много сухих кустарников, сухих веток. И в течение вот уже более 2 месяцев комбинат благоустройства приступил к работам. Весь этот мусор выводится. Соответственно, постепенно будет благоустраиваться территория общего пользования кладбища. Куыст нырма бирӕ ис, куадзӕны бӕрӕгбонмӕ ӕмбӕлон конд ӕрцӕудзӕн уӕлмӕрды фылдӕр хай. Сывӕрдзысты дзы бырондӕттӕ, цӕмӕй адӕм сӕ бырон ӕнӕмбӕлон рӕтты ма калой. Комбинат благоустройства планирует установить здесь контейнеры для сбора мусора, для того, чтобы у посетителей было, ну, легче, удобнее складировать свой мусор. И, конечно, большая просьба всех, ко всем гражданам нашего города, чтобы те, которые будут сюда приходить, собирать мусор и складировать их в контейнеры. Згъудеры уӕлмӕрд фыццаг хатт ӕфснайд цӕуы афтӕ бӕстонӕй. Ацы хъуыддаг банысан кодтой цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн уӕлмӕрдтӕм алы хатт дӕр уыд табуйаг ахаст. Такого не было, никогда не было. Вот так, чтобы основательно, капитально убирали. Очень приятно, многие люди смотрят, и им очень приятно, что такое наши руководители начали делать. Приятно, что лестницу сделали, трое ребят взялись. Это уже как-то общественность как бы заинтересованно видели, что руководители делают, и они тоже влились. Вот примерно год здесь ребята делают, создали маленькую как бы рощу березовую. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, уӕлмӕрдмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр сцалцӕг кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ ис ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ лӕдӕрсгӕ цӕуӕн нӕй, уӕлдайдӕр та къӕвдабонты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Абхазы парламент фӕкарздӕр кодта наркотикон буарадтӕ парахатгӕнджыты ныхмӕ ӕфхӕрды фӕдыл закъон. Ныр уыдонӕн сӕ бон у марыны тӕрхон рахӕссын дӕр. Абхазаг депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзал у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Абхазы наркотикон буарадтӕ парахатгӕнджытӕн нырӕй фӕстӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ хаст цӕудзӕн марыны тӕрхон. Абхазы парламенты уынаффӕ цыд, Уголовон кодексмӕ цы фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд, уыдоныл, зӕгъгӕ, наркотикон буарадтӕ стыр гуырахстӕй чи уӕй кӕна, уыцы адӕймӕгтӕн уыдзӕн марыны кӕнӕ та цӕрӕнбонты ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уголовон ӕмӕ уголовон-процессуалон кодексмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ ахӕм адӕмӕн конфискацигонд цӕудзӕн сӕ исад дӕр. У нас в 2007 году наложен мораторий на реализацию приведения в исполнение смертной казни, но по таким тяжелым, особо тяжким статьям, как ввоз, вывоз наркотических средств в Республику Абхазию в особо крупном размере и сбыт наркотических средств в особо крупном размере, предлагается применить вот такие исключительные меры. Абхазаг парламенты депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзал у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагыл фӕсивӕды цайдагъ кӕнынц барӕй. Для этих целей, я употребляю специфическое слово, вербуют молодых людей, особенно девушек, обманывая, что в Абхазии абсолютно незначительные нормы наказания за такое преступление, даже если вас задержат, с вами ничего не будет. А на самом деле у нас и старые нормы очень суровые, а эта норма тем более. Абхазы Республикӕйы марыны фӕдыл рахӕсгӕ тӕрхоныл дзырд цӕуы Хуссар Ирыстоны дӕр. Ацы темӕйы фӕдыл социалон хызӕгты комментаритӕ сты алыхуызон. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнын ӕмӕ фӕсивӕдыл ӕвзӕрдӕм цы ӕндавы, уыдӕттӕ аиуварс кӕнын. Чысиаты Алинӕ, Битеты Иринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Стыр темптӕй куыст цӕуы ауазӕгдон Ирыстоны арӕзтадыл. Пъланмӕ гӕсгӕ объект фӕуыдзӕн азы кӕронмӕ ӕмӕ уыдзӕн столицӕйы иууыл рӕсугъддӕр объекттӕй сӕ иу. Уазӕгдоны цал номыры ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ уыдзӕн, уыдон бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуы ног нырыккон домӕнтӕм дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм уазӕгдон Ирыстоны бӕстыхайы. Бӕстыхайӕн ӕмбӕрзынц йӕ агъуыст, кусынц хъармгӕнӕн системӕ, дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ сӕвӕрыныл. Уымӕй дарддӕр ма сӕрдынц систӕ. Арӕзтадон фадыджы сӕргълӕууӕг Дедегкаты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрдӕн куыстытӕ бакӕндзысты ӕввахс рӕстӕгмӕ. На данный момент у нас ведутся работы по устройству кровли, кровельного покрытия. Вот сейчас материал уже практически все завезли. Срок окончания его у нас будет в начале июля. На втором этаже и на третьих по этажам у нас ведутся штукатурные работы и устройство гипсокартонных перегородок. Тоже в срок укладываемся и должны в срок все это успеть. Райсомӕй суанг ӕнафонтӕм объекты кусы 72 адӕймаджы, цӕмӕй уазӕгдоны бӕстыхайы арӕзтад фӕуа ӕмгъуыдмӕ. Кусӕм асырӕн бригадӕмӕ уыди къамисчикты бригадӕмӕ нӕ куыст куыд фӕуд кӕнӕм, афтӕ зӕй цъусдӕрӕй баззадыстӕм. Кусӕм вроде бы стараться кӕнӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл нӕ арӕзтад фӕуа ӕмӕ нӕ горӕт гыццыл рарӕсугъддӕр ацы центры ацы чъизидзинад цӕмӕй аса ӕмӕ нӕм цы уазджытӕ цӕуы, уыдон дзы дзӕбӕхӕй баулӕфой ӕмӕ ма рӕсугъддзинад дӕр феной рӕсугъд хӕдзӕрттӕ нӕ горӕты. Уазӕгдон уыдзӕн цыппарстъалыджын, иумиаг сисгӕ йӕ фӕзуат у 6406 квадратон метры. Уыдзӕн дзы 44 номыры, уыдон нымӕцы президенты ӕмӕ люкс номыртӕ дӕр. Уазӕгдон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, уыдзӕн дзы ресторан, конференц-зал ӕмӕ ӕндӕр хатӕнтӕ. Уазджытӕн арӕзт ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уазӕгдон Ирыстоны бӕстыхай арӕзт кӕй цӕуы сӕрмагонд ӕмӕ паддзахадон партнерады уавӕртӕм гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц 2008-ӕм, 2019-ӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ифтонгад та ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн инвестортӕй сӕ иу компани Интурист Алания-йы фӕрӕзтӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, уазӕгдоны арӕзтадмӕ кӕй ӕрӕвнӕлдтой 2008 азы райдианы. Объекты арӕзтады аргъ иумиаг сисгӕйӕ у 460 милуан сомы. Бӕстыхайы арӕзтад фӕуыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Бязырты Стелла Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ ма хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ фӕархайынц горӕты алыхуызон дидинтӕ садзыныл. Иннӕ азтӕм абаргӕ ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр дидинтӕ ныссадзын. Фӕлӕ фыццаг рады цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыннӕ аудой горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл, уӕд хӕрзарӕзтады комбинаты куыст аходӕн нӕ уыдзӕн. Азӕй-азмӕ горӕт Цхинвал кӕны рӕсугъддӕр, сыгъдӕгдӕр ӕмӕ аивдӕр. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у горӕты администрацийы цур хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайады архайдыл. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ ногӕй ӕрӕвнӕлдтой горӕты уынгты алыхуызон дидинты мыггӕгтӕ садзынмӕ. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ конд цӕуынц горӕты централон уынгтыл. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ мӕр цӕттӕ кӕнынц дидинтӕ ӕмӕ къутӕртӕ ныссадзынмӕ. Ландшафты дизайнер Пӕрӕстаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацал сӕ зӕрды ис фылдӕр бӕлӕстӕ ӕмӕ дидинты къутӕртӕ ныссадзын. Кахӕм улица Героева, разделительная полоса, сӕгъдӕрсауджыни къутӕртӕ, около 3000 штук. Стӕй Ленина дӕр хъомӕ скахӕм, уым дӕр ногӕй байтауджыстӕм кӕрдӕг, дидинджытӕ, дидинджытӕ дӕр ласджыстӕм 15 тысячи штук. Вечный огонь дӕр ногӕй хъомӕ зӕхх ныккалӕм, нагӕйчы кӕрдӕг байтауӕм. Ахӕм куыстытӕ, фӕлӕ гыццыл адӕммӕ дӕн нӕ бӕлӕстӕ ныцъӕл кӕнынц, бӕлӕстӕ ныссагътам, тынг бирӕ бӕлӕстӕ ныссагътам. Афонмӕ куы сразыдӕркой, это было уже что-то, фӕлӕ сӕ цъӕл кӕнынц, давынц сӕ. Сӕумӕрайсомӕй цахӕмфӕнды боныгъӕды дӕр хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ бакӕнынц сӕ куыст, фӕлӕ сын, хъыгагӕн, цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ нӕ аргъ кӕнынц сӕ фыдӕбонӕн ӕмӕ цъус рӕстӕджы фӕстӕ ӕфснайд уынгтӕм базонӕн дӕр нал вӕййы. Мы стараемся, нӕ хистӕртӕ требуют с нас работу. Мӕ куы бафснайӕм, куы сед кӕнӕм мӕ дыууӕ сахаты фӕстӕ, адӕм куы ныккалын байдайын чалгъызы мусор, уӕд уый сас рӕсугъд вӕййы. Мах кусджыстӕм, бирӕ нын зӕгъы, мадам мызд уый тыххӕй исут, ма мах мызд исӕм, фӕлӕ уый тыххӕй исӕм, мӕнӕ горӕты гыццыл рӕсугъддзинад уа. Ма адӕмӕй дӕр тынг бирӕ зависит. Ма пусть постараются соблюдать чистоту. Ничи ӕфснайын кӕны, просто моя чъизи кӕнут уынгтӕ. Да здравствует Кобловой уынг. Уым кӕдфӕнды росыдтӕ, иу чъизи мурджы никуы фенджа, иу семичкъайы нӕ фенджынӕ. Мӕхӕуи хуызӕн уынгтӕ хъӕуы дарын. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕн фӕзынд бирӕ куыст. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты бӕлӕсты хъӕдтӕ чъырӕй цӕгъдынмӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд информацийы рауагъд абон. Хуссар-Ирыстойнаг аивадуарзджытӕ бакастысты спектакль «Зӕлийы чындзытӕ». Сыххӕстӕй кодта Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл академион театр, кӕцы гастрольты ӕрцыд нӕ республикӕмӕ. Спектакльмӕ бакаст нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нӕ республикӕмӕ гастролты ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл академион театр. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцыд Саламты Николайы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Залинӕ чындзытӕ». Залы цыстыр къухӕмдзӕгъд ӕмӕ зӕрдӕмӕскъӕфгӕ худт хъуыст. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд. Спектакль у чындзытӕ ӕмӕ ӕфсинты ахастыты фӕдыл ӕнусон проблемӕ. Ӕфсин ӕмӕ ӕртӕ чындзы быцӕу кӕнынц сывӕллӕтты куыд растдӕр хъомыл кӕнын хъӕуы, хӕдзар куыд ӕфснайын хъӕуы, уый фӕдыл. Иу ныхасӕй ӕртӕ чындзы, ӕртӕ зондахасты, ӕртӕ хъысмӕты. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ Цӕгат Ирыстойнаг коллегӕтӕн, нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 14 азы размӕ, ӕвдӕм апрелы басыгъд нӕ театры бӕстыхай, ӕмӕ нӕ уӕд нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ фӕдаргъ кодтой се ххуысы къух. Ныр дӕр та ног театры сценӕйыл немӕ дих кӕнынц нӕ циндзинад. Спектаклы фӕстӕ сценӕмӕкӕсджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕгатирыстойнаг театры труппӕ спектакль сыххӕст кодта хӕрзаив. Спектакль ахуыр кӕны уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарыны нысаны сӕйраг миниуджытыл. Тыбылты Эльвира Оттаты Алена Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Райдыдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат футболӕй. Ног сезон ӕнтысджынӕй райдыдта командӕ Цхинвалӕн, кӕцы фыццаг хъазты 4-2 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Алагиры «Спартакыл». Командӕ Цхинвалы сконды пуртитӕ бакъуырдтой Джиголаты Сослан, Танделаты Ренат ӕмӕ дыууӕ хатты та расгуыхт Бӕззаты Ибрагим. Вчера стартовал чемпионат РСО «Алания» по футболу. Вчера мы играли с командой «Спартак Алагир», выиграли со счетом 4-2. Следующая игра у нас состоится с командой «Барс Владикавказ». Это уже будет 14 числа во Владикавказе. Хочу сказать, что у нас сейчас хорошая команда. Дозаявил двоих игроков опытных, поигравших в премьер-лиге, в первой лиге. Это Мулдаров Алексей и Эльберс Танделов. И я надеюсь, что в этом году они нам помогут и выиграем или чемпионат, или кубок. И также хочется поблагодарить нашего уважаемого президента Бибилова Анатольевича за ту поддержку, которую он оказывает нашему футбольному клубу «Цхинвал». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та авд. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та авд. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.